Yo Cucino 360 tu cocina. Yo Cucino, tu cucini en 360. Yo Cucino 360 en 360. Hola, bienvenidos a Yo Cucino 360, soy Nick. Hoy vengo a hacer un trago increíble y vamos a utilizar algo muy pocas veces visto, un té para nuestro trago de hoy. Así que quédense, síganos si quieren ver este trago en nuestras redes sociales, síganos también por, si quieren colaborar con nosotros por supuesto por Patreon pueden hacerlo. No se olviden de tocar la campanita y suscríbanse para ver tragos como este y recetas. Así que vamos a comenzar, vamos a hacerlo rápido. Vamos a primero mostrar lo que tenemos, que es azúcar, un té que en este caso es de frutos del bosque, ¿sí? Unos arándanos que lo vamos a utilizar para decorar, coctelera con hielo, un vaso de trago largo, un poquito de tónica, ¿sí? En este caso, y un gin, en este caso es de frutilla, pero utilizar cualquier gin, es lo mismo. O cualquier bebida que le guste, también queda muy bien con este trago. Así que vamos a hacerlo, es muy sencillo. Ya tengo macerado el té, ¿sí? Con agua previamente caliente, no mucho porque no tiene que hervir, si no se va a quedar muy amargo. Agua caliente, lo dejamos acá macerar aproximadamente 20-15 minutos, que quede bien fuertecito. Y lo que vamos a hacer es lo siguiente. Vamos a poner en nuestro coctelera con el hielo, vamos a ponerle 3 cucharadas de azúcar, ¿sí? 1, 2 y 3, vamos a poner nuestras 2 onzas, vamos a poner el azúcar por ahí, nuestras 2 onzas de gin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ahí vamos a estar bien, no queda demasiado fuerte. Y ahora, por último, agregamos nuestro té que tenemos acá ya macerado. Va a quedar un colorcito increíble, ahí está bien. Muy bueno. Perfecto, ahora sí vamos a batir y lo vamos a enfriar bien, que quede bien frío. Vamos. El secreto de este trago es el batido, bien fuerte. Nos queda así, la coctelera bien frappé, un botecito para aflojar, se endurece, ahí está. ¡Qué mal la estoy pasando! Miren cómo queda nuestra espuma, costó abrirlo ¡Genio! y lo echamos, miren lo que es esto. Hielo, bien frío, espumoso, miren ese color rojizo. Lo llevamos casi hasta arriba de todo. Completamos con un dash de tónica para que le dé un poquito de gas a nuestro trago. Asombroso. Y miren lo que vamos a hacer. Vamos a agarrar nuestro cosito del té y lo vamos a echar adentro, ¿sí? Para que parezca un té. Así la gente no se da cuenta que estamos tomando alcohol. Miren cómo queda. Mírala, no cambies nunca. Hacemos así. Qué jugador. Decoramos con unos arándanos arriba. Y nos queda nuestro iced tea. Pruébenlo. Vamos a probarlo primero yo antes. Molto bene. No saben lo que es. Increíble. Pruébenlo, hagan en sus casas. Cuéntenos en los abajo y díganos qué les parece. Porque si yo cucino, Sí. tu cucini. Stuck in a la la land, the tides will turn without